Video kita berawal dari jengkol. Sampai sekarung begitu bakal apaan sih bang? Entah aja jengkolan. Mending bagi kita bang, bakal emak kita nyemur. Lebih mari kita bilu kanan. Pengennya melawan arus tapi ngeri. Tukang parkir gua tegesin mirip Badri Doroma. Lah iya gitu bocah, main mah kudu akur jangan berantem bae lu. Moal salah lagi nih mah abang-abang lagi janjian sama si Narsi. Biarin megangin HP bae nungguin kabar dia. Tadi yang mana bocah berdua, lah ini berdua lagi bae no. Boleh top, eksekutif muda banget modelannya sama dia. Biar gedenya jadi eksekutif muda dah lu dah. Amin. Empok-empok di jalanan main apa Romana? Fokus banget. Apa jangan-jangan lagi nungguin Maxwin apa jackpot kali ya? Sampai dah gue di tikungan asmara. Eh asrama. Lebih sini mah macet bae. No motor ge apa pada berirot orang. Banyak banget pada siap-siap pulang. Hati-hati di jalan bang. Udah tenang lawan nasi mah udah siap. Bini ge lagi ngangi bae Romana mah. Anak siapa tuh? Gue mengeri banget lari ke jalan kagak ada yang ngiatin. Kalau lewat sini gue suka kanan lihat ke kiri bae. Kali makin kecit bae kata gue mah. Dulu mah kan lega banget itu lebar. Mana coklat banget ya.